20 Serbian words that you need to know. First word, hvala. Hvala ti, hvala vam, možda, maybe. Čoveče. We can use it whenever we want. For example, čoveče, baš mi je dosadno. Čoveče, baš sam srećna. Whenever you want. It means like, man, verovatno, probably. Ponekad, sometimes, nikad, never. Često, often, retko, rarely, uvek, always, stvarno. For real, sutra, tomorrow, danas, today, juče, yesterday. Opušteno, relax, sad, now, odmah, immediately, right now, hajde, let's do something. Hajde, dođi. Hajde, dođi. Please come. Something like that. Hajde. Polako, slowly, polako, opušteno. Često se koristi zajedno, samo, just or only. Samo malo. Sačekaj sekund. Samo malo. Može. Yes, for sure. Now let's do a task. Now we have a task, translate to Serbian. Thank you very much. Easy. Will you come? Probably. I think this is also really easy. Do you understand me? Sometimes. Let's go to the party. Yes? No. Maybe. For real? Now pause and answer me in the comments. We can now translate it. Thank you very much. Hvala ti puno. Hvala ti mnogo. Sve je tačno. Will you come? Probably. Da li ćeš doći? Verovatno. Da li ćeš da dođeš? Verovatno. Do you understand me? Sometimes. Da li me razumeš? Ponekad. Let's go to the party. Hajde da idemo na žurku ili hajmo na žurku. Sve je u redu. Hajde na žurku. Isto može. Yes, no, maybe. Da, ne, možda. For real? Stvarno? Ti to ozbiljno? Može i to. Čekirajte period od 30. juna do 6. jula za letnju školu u Beogradu. Pričat ćemo o različitim temama, na primjer o srpskim svadbama, srpskoj hrani, probat ćemo neku srpsku hranu, o srpskoj kulturi, ići ćemo na razne izlete, na primjer ići ćemo na Avalu, ići ćemo u neke srpske muzeje i također dobit ćete vredne nagrade. Na kraju letnje škole je kviz u kom se takmičite. Vidimo se na sljedećem času.